Kozalak özü çam kozalağından oluyor. Çam kozalağı ve su. Bunlar kazanlarda kaynatılıyor, toplanıp. Ondan sonra cam şişelere konuluyor. Bizde aynı şekilde doğal ortamda. Bizde Maraş Andırı'da yapılıyor. Öksürük, astım, bronşit, boğaz ağrısı, nefes darlığı, uykusuzluk oluyor, stres oluyor, nefes darlığı oluyor, ciğerden gelen kuru öksürük oluyor. Onlara iyi geliyor. Kozalak özünü biz boğazda kalmasını öneriyoruz. O yüzden gece yatmadan önce ve sabah aç karnına. Ayrıca karadut özümüz mesela, o da çok beğeniliyor. Kansızlık, iştahsızlık, ağız yaralarına çok iyi geliyor. Kızılcığımız var mesela, kızılcık özü. Kızılcık özü şeker hastalığına çok iyi geliyor aynı şekilde.